langena likhawuleza ibhele kaloku linxiba ishoti, likhawuleza ligajaza lingena kaloku lihamba ngesivinini esiphakamile. Batsho abantu abathetha kamnandi, siyanamkela kaloku kweli khaya lenkcubeko yesintu apha kwaVusilanga. Kolu suku lwanamhlanje kaloku losithathu, usuku apho siye siphatha amagqabi namaxolo neengcambu. Kulo kaloku olu suku siphatha amathambo, siphatha imihlaba, siphatha amanzi, sizama unyanga abantu abahle, siphethe loo machiza. Wonke kaloku losithathu ufuneka afane nomnye, sebengxangile sebelindile abantu bephethe i-counter book. Namhlanje siphethe liphi iyeza bhele, khawusixelele siphethe liphi iyeza, singxamile sifuna uyonyangwa, sifuna uyozinyanga, sesihlangene bhele khawuze nazo. Kaloku olu suku abantu sebeyazi ukuba likhona iyeza esiza nalo, siyaphanda abantu abahle. Abantu must already know ukuthi iyeza ngalinye siza nalo, asivele sithi gxuphu sithathe ngongena, siqale nathi siyofunda size nalo elo yeza, size nalo ngaphambili, ukwenzela uba nawe othi hayi bhele ingathi mna ndilazi ngolunye uhlobo, sitsho ukuthi wena olwakho ulwazi ulithathe phi, kuba there are sources of knowledge. Zikhona ezincwadi zabo sebephandile, loo nto siyispecifya sithi nazi ii-journals zithi, sithi bathi bona omayezeni. Sithi subscribe ke mntana omhle, ungalibali ukuba yinxalenye yethu. Sithi wena mntu othi ndifuna uwazonke amayeza, ndifuna ube ndisazi into ibenye ngeveki, ndifuna i-counter book yami ikhawuleze igcwale, sithi sushiyeka phaa esikolweni kwaVusilanga, iVusilanga Academy of Traditional Medicine. Namhlanje the 29th of July is Wednesday. On Friday the 31st siyavala for the year 2020 for wena mntu obenomdla wofunda ngamayeza. Igroup le iqhubayo, siyaqhuba namhlanje njengoba ngolosithathu, into esingafane siyenze because ezi classes ba Saturdays, but sithe xa siqaphela sabona uba umsebenzi mninzi for la 80 days. Yes, it's 80 days because it's 1 day per week, end up being 8 session. Sathi ezingathi into sawuthi sisiya phayana sabe singekagqibi incambe, siqalela uthaka, sathaka sabona uba ninzi lento ifuna uthakwa. Bathi xa bekhumsha bathi there's lots to be done but there's little time. Sizamile ke ukulongeza ixesha ngokuba sibe naye Wednesday sigqibelise ke Saturday. Wena mntu ke uthi ufuna ujoyina okanye wena uthi sendibhalisile, sizawubuyela kuni kuba siyavala Friday, and then after Friday we are going to respond to each and every one of you ngo-WhatsApp, because we realize abanye abantu abanazo ii-emails. Ubuthi uthumela nge-email abazuba nazo bonke, wonke umuntu naye uWhatsApp, sawube siyaphendula ke. Singene emxholweni namhlanje siniphethele uMaphipha ikhubalo, siphethe iyeza elihle kaloku uMaphipha. Enye ke ye uMaphipha amayeza okuqala endafundiswa ngawo ndingekazi into oncam ngamayeza, kodwa umntu wandixelela ngaye uMaphipha. One of izinto efanele uyazi uba uMaphipha babini, kukho uMaphipha intelezi, kubekho uMaphipha ikhubalo. Sithetha ngekhubalo ke sithetha ngomthi lona ozawuthi xa ujonga uzawubona nalapha kwezi visuals njengoba ziqhuba. Bakhalile ke abantu bethi bhele lihle lesabatha gxalaba libanzi sonini nanini, sala koniwa saselenge senzele inceba. Ndiyabuza ke mna kubantu abahle uba kwenzeka ntoni mntu omhle, uyafuna na ukuphila? Kuba kaloku xa siphethe uMaphipha siphendula abantu abathi bafuna ukuphila. Yaphendula le ndoda ithi andinamntu bhele, nzayithini into yophila, ndiphilela ntoni ungekho mntu? Kuba noba la manzi agxothwa kumagxothwa nje akho nto yenzekayo. Siphethe na kuMaphipha ophilisayo kuwe wena mntu othi uyafuna ukuphila. Masiqale ke nge-journals njengesiqhelo. Kwezi journals khange sibhaqe into ininzi kwii-journals. The main thing esiye sayifumana was a master's dissertation yomntu onguThabile Lukhele, i-master's dissertation kwi-chemistry kwi-University of Johannesburg. I-topic yakhe ibisithi isolation, characterization and biological activity of some compounds from Irapania melanoflora. Yabona phele xa sofika kuwo la magama nanibeni bayakujota le nto phela. Iqale phele but sizawubuyela kuyo ke igama, i-botanical name. But besenza loo nto ke i-dissertation in fulfillment of a requirement for the degree masters in chemistry in the Faculty of Science kuyo ke University of Johannesburg. Ninzi ke into ayenzileyo ke uThabile Lukhele. He went deeper into le nto ekuthiwa nguMaphipha
I learned so much endandingayazi ngomaphipha endifunde kuso esi study. Thabile Lukhele, go google it, master's dissertation, ininzi into athethe ngayo. Yintoni ke lento sithetha ngayo? Amagama ayo ke xa beyibiza bathi Cape Beach. You'll remember we have discussed abanye beach as B-E-E-C-H. Cape Beach, that's the English name. The Afrikaans name bathi yiBoekenhout. Xa sesifika nakula magama eAfrikaans funeka ubophelele umlenze kweli cala lebhedi, ubophelele umlenze kwelinye icala ukwenzela uba uhlale usinatye, ongenjalo uzayowa. Ngesintu ke sizawuthi isicalaba okanye bathi umaphipha, bathi ikhubalwana, bathi isiqalaba sehlathi, bathi isiqwane sehlathi, bathi igcolo, udzilidzili kutsho abantu abathetha isiSwati. But the botanical name yiyo iRaphanea melanophlores. Apha ke sibalula lento iti melano. There is a mistake kuyo le nomenclature. This is what ke as journals are saying. If we say melano, abantu abazilandela izinto bazawuyazi imelanin means dark. So it was believed ke ukuthi yona le Cape Beach is related kwezinye i-Cape beaches that are dark, while yona i-grey, but it doesn't matter ki-nomenclature. Abantu abahle masiyeke singabe singena kwinto ye-naming. Eyona nto sifuna uyibalula ukuthi ixolo layo lento li-grey, alikho mnyama. So that's why the melano kuwena mntu ulandela ezi zinto may be misleading. Li-grey, uba uyayibona izinto enjengemikhwenkwe nguwo la grey, even though ke xa sesiyingqushile lento iba bomvu. We are going to discuss loo nto xa sesisihla. Eli yeza ke ngokoluphando, because ngosithi zithini i-journals, even though singathi zithini i-journals, sithi uthini uThabile Lukhele kule master's dissertation yakhe, bafumanisa ukuthi ngokophando lento umaphipha lo ikhubalo uyazinceda izinto ezininzi. Uyayinceda lento kuthiwa zii-respiratory problems. Njengoba sithetha nge-COVID, umaphipha siyamfaka ke thina abantu abathi ndifuna ukuphila noba andinamntu, siyamfaka umaphipha kuwe wena mntu othi unesisu. Luphando ke kuthiwa nee-muscular pains, xa unengxaki apha kwii-muscles, zikhona ke imeko mhlawumbi omnye was involved in some accident, not that you are bruised, but there's muscle pain. Asithethi nge-muscle pain yalaa mntu ujimayo, ujime tsala iziqulubu ufuna uba fit wenzela usiqhabe. Sithetha ngee-muscle pains zomntu eza ibe ingxaki yoba egulile. Yangena ke umaphipha ngokophando, yangena kwi-heart complaints. Sithetha mhlawumbi apha ngoo-angina pectoris. Abantu abafundileyo bazawuzazi iingxaki zee-angina nezinye iingxaki zee-heart problems. Mhlawumbi sithetha nge-heart muscle or sithetha ngee-vascular problems. Apha siyayimfaka umaphipha ngokophando. Yasebenza ke lo maphipha ngokokuphanda. Bathi ke akuphelelanga ukusebenza ixolo, even though ixolo likamaphipha iyeyona nto isebenzayo. What I learned kwesi study sakhe uThabile Lukhele yinto ethi naphayana kulaa fruit, uzayibona ke wena mntu ubona ii-visuals, laa fruit yakhe umaphipha kuthiwa inento ekuthiwa ngo-non-protein amino acid. Bendiqala ke ukhe ndidibane negama elikumila kunjalo, non-protein amino acid. I just assumed ukuthi mhlawumbi ezi amino acids don't lead to anything xa kuthiwa zingu-non-protein. Now kubekho ke ne-protein amino acids. Once ke into ibe ne-amino acids iphinde ibe yi-plant, there's very few of such plants. Sithetha ngabo aloe vera, sithetha ngomoringa, and very few ii-plants ekuthiwa zine-amino acids. Sithetha apha ngobuildeka kwe-protein. Once into ke ikwazi uba ne-protein iyasincedisa nalapha ke kwi-wound healing. Noba yiloo nto ke i-assista ne-heart complaints, because sometimes you need the protein. Enye into endiyifundileyo ke ukuba igqabi eli lingu-antibacterial. Yabona ke xa siya ehlathini amagqabi lana asiwahoyi, sometimes asiwahoyi because akho nto siyaziyo ngala magqabi. Eli gqabi kuthiwa njengoba lingu-antibacterial,
uLukhele conducted a study by extracting some compounds njengoba ethetha nga-some compounds uyivile mos heading isolation, characterization and biological activity of some compounds. Uthe xa extractor some of these compounds wafumanisa ukubana apha egqabini li-antibacterial amongst the bacteria kula list indeke esingazuyigqiba yeza bacteria ibulala lento ne-E. coli. I-E. coli bayayazi abantu abazi ibacteria ukuba yile bacteria ifumaneka kwilindle, yile bacteria kuthiwa hlamba izandla xa usuka kulaa ndawo, hlamba izandla Bhele, mandiyilibale nto hlamba izandla, Bhele hlamba izandla ide bakhwetheni sasingahlamba izandla, kuthiwa kose bakhwethena hlanjiswa izandla ke nangezi COVID noba ke iyawusincedisa ke lento basibe nayo lento kuthiwa ngumaphipha sihlamba izandla, kuthiwa ke inezo properties. That ke mntana omhle is what I could get from ezi zinto zabantu abaphandileyo ndingakhange ndingene nzulu. Sithi khawuzikhangelele nawe uthabile Lukhele uyifumane lento yakhe ayibhalileyo inde 162 pages, ufunde udube nesiyezi. Ndiyabona le ifuna xa ukhwele la train yaseTranskei ezeMonti kwele uhamba ufunda yonke le nto. Sigqithe ke bantu abahle, ndiyabona uba ndirekhode ndingenayo nebhetri awuthi bham ndisathetha. Sigqithe ke ngosiye kubo omayezeni. Maybe let me take some kind of a break, something esingazange siyenze, a quick break, siphinde sibuye ngayo ke le quick break. Hamba uyokwenza iti, uhambe uyongena ehlathini ubuye nomaphipha. Siyabuya ke bantu abahle camakho.